Ал арзан квартира ұсынамыз. 60-тың жолында 28-інші дом. Қадымғы білесілер ғой, ұзын кеткен неде. Сондай 130 миллион қайтамыз келесеміз деген екі қаналы квартира сатылады. Ізінде кредиті жоқ. Нөкс қаласы, қадым президентскейден турлап өтіп кетсеңіз 60-тың жолы болады ғой. Әне сол жерде жайласқан квартира. Кіріп келесіз, оң қолда сондай бір бөлмесі болады. Бір қатар тегіс жағдайда тұрыпты. Бұл тарепте және бір жатақханасы болады. Соңменен үйдің екі бөлмесі де таусылады. 91 кодыменен 390-90-92 қамде 61 кодымен 224-54-82 номерлеріне байланысу арқалы осы бір дым арзан бірінші этажын жайласқан квартиран сатып алу мүмкіндіктерін көріп шығасыз. Бізден ұзақласпаң, кейінгі арзан квартираларда көріскенше сау саламат болыңыздар.